Di sebuah sudut kota yang sunyi, seekor anak kucing kecil berjalan ragu. Tubuhnya kurus dan kotor, namun matanya yang besar memancarkan secercah harapan. Di hadapannya, sepasang kaki berdiri tegak. Manusia itu tampak acuh, dengan kantong belanja di tangan, seolah tak menyadari kehadiran si mungil. Satu kakinya sedikit terangkat, seakan hendak melangkah pergi, menjaga jarak dari makhluk kecil yang penuh harap itu. Dengan telinga yang terkulai dan ekor yang rendah, si kucing tetap melangkah perlahan. Setiap langkahnya adalah pertaruhan antara rasa takut dan keinginan untuk merasakan sedikit kehangatan. Apakah dunia yang terasa dingin ini masih punya tempat untuknya? Apakah akan ada tangan yang terulur untuk menyambutnya? Kisah kecil di trotoar ini mengingatkan kita, terkadang secuil perhatian bisa mengubah segalanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe my short video untuk kisah menyentuh lainnya. Terima kasih sudah menonton.